Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн Таатта улууһун Чычымах орто оскуолатыгар ыалдьыттыы кэллим. Билигин бу оскуола биһиги бизнес хайысхатынан дьикти интэриэһинэй дьарыктаах оҕолор тустарынан сиһилии кэпсиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Айкы! Кэскил медиа подписаларын лайка туруорун! Улуус оҕолоро маннык эрчимнээхтэр, спортка интэриэстээхтэр уонна Дьоро, үтүө күнүнэн оҕолор. Бэҕэт дьарыккытынан кэпсээн эрэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Биһиги бастаан буламмыт сиэлэ мохоҕоппута харысхал. Бу Унарова Милития одноклассницабыт маамата оҥорбута, оҥотторбута маннык. Бастаан хаалаатаххына арый туох ыарахан хаҕыс курдук буолар, оттон сыыйбаан шүрүнэ мандыхаан хатыы буолар. Дьэ бастаан элбик кэлэн маннык көтөрөллөр ха. Хата оҥорбут аны биһи бэйэбит дизайнын ыламмыт оҥорор этибит. Ону бу биһи бардын атламмын һэ, оннук колонка ылбыппыт. Магнитофону атлаһаргытыгар хаччы кэллэргитигэр эһиги сувенирнай продукция оҥорорго анаммыккыта. Бырааһынньыктарга үҥкүрүлэргэ тахан бу маннык дьоннор аара дьоннорго маннык аттылааччыбыт. Ытырҕа барбыт. А бу маннык ытырҕа оҥорбуппут этэ. Ой. Ити дьоннор маннык оҥоһуктарыларга бырааһынньыкка игин хайыылар да? Бэлэх оҥороллор да? Бу сыаната төһө болору холобур? Бу да. Үс сыаны. Бу эр киһигинэ дуу, кэрэ аҥар гинэ дуу? А, оччоно уопсайынан масналаа дьоно ганаллаах дии. Э, наһаа үчүгэй дии. Э, онтон бу? Бу холобур ханнык түгэҥҥэ? Э, бу дьиэҕэ ыраастыыр, харыстыыр диэбиккит да? Аа, мин маны маннык кэтэллэр дии санаатым да. Аны бу көрүҥ, дьөрө күндү көрөөччүлэр көрүҥ, бу Чычымах орто оскуолатын хаамай этэргэ дылы фирменнай көстүүтэ диэххэ, кыталык билиэтин кинилэр этэргэ дылы туох баар оҥоһуктары барытыгар символ быһыытынан, бэлиэ быһыытынан илдьэ сылдьаллар эбит. Бу продукциябытын кэтэн турабыт да. Реклама. Ону дьэ бэйэҕитин хайдах мотивациялыыгытый бу дьарыкка? Бириэмэҕэ тиийэн хайдах аттараҕытый? Үксүн ханньалан кэннэ өлө кэнниттэн Үөрэх кэнниттэн. Үөрэх кэнниттэн аҕыраата. Ата үөрэххитигэр мэһэйдээбэт дуу, төттөрүтүн туһалыыр да? Дьэ онтон этэргэ дылы сүрдээх ситиһиилээх маладьыас үөрэнээччилэр эбиккит. Бу оҕолор маннык интэриэһинэй дьарыктарынан дьарыктаналлар, дохуот киллэринэн, бу бэйэлэрин баҕа санааларын толорон сөбүлүүр магнитофоннарын ыланнар кыргыттар бэйэлэрэ ырыаһыттар эбит, үҥкүүһүттэр эбит, онон этэргэ дылы сөбүлүүр дьарыктара нааллаах тэриллэрин ылбыттар дии. Онон бу маннык ситиһиини ыларга уонна бэйэни кыайарга иһи оҕолорго тугу баҕараатый уонна туох нааданый? Бу үлэҕин бу аһытыран иһэҥҥин хаалларбакка дальше маннык оҥорон иһиэххэ. Сайдан сайдан иһэр буоллаҕа. Ютуб каналга подписканы, лайкта туруорун.